Сегодня, 23 августа, могло бы исполниться 70 лет первому президенту Чеченской Республики, герою России Ахмату Кадырову. Оьрсийчоьнан президенто Путин Владимира Соьлжа-ГӀаларчу дуьненаюкъарчу аэропортана Кадыров Ахьмад сацаделла. Бакъонан информацин порталан официалан сайтехь зорбане даьккхина цунах лаьцна омра. Кадыров Ахьмад 70 шо кхаьчначу дийнахь куьг яьстина арахецначу омрана. Нохчийчуьрчу юкъараллин палатин инициативаца кхаьжнаш тесначул тӀаьхьа стигалкъекъа баттахь къаьстира Соьлжа-ГӀаларчу Северный аэропортана Кадыров Ахьмад цӀе тилла хьийзаш хилар. Дийцарехь, 90% кхаьжнаш дӀаделлера цуьнан цӀе тилла лууш. Аэропорт йоцург Нохчийчоьнан президент лаьттинчун цӀе лелош бу республикехь 300 урам, Соьлжа-ГӀалара коьрта майда, паркаш, Нохчийн пачхьалкхан университет, школаш, гимназеш, берийн бошмаш, Нохчийчоьнан дог юккъера маьждиг, Росгвардин полк. Карладоккху, чиллан баттахь оцу Росгвардин ларми чохь дуккха а нах байина хиларх хааме даьккхира «Новая газетано». Президент лаьттинчун цӀе тиллира иза винчу Хоси-Юьртана, Ахмат-Юрт аьлла. Цул совнах Кадыров Ахьмад цӀе лелош ю махкара футболан латархойн клубаш, иштта Кадыров Ахьмад цӀарах фонд. Стохка гӀура баттахь дуьйна Американ Цхьаьнатоьхначу Штатийн финансийн министралло хӀоттийначу санкцийн тептарехь ю уьш.